Bubagra long live! Bubagra long Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Long live! D Omthai Utpal Debbarma kamio hapkha thansani boyar sipkha. Thansani boyar kwchangma manwi luku dole dol phaikha thwngrwng haphani haba ongkhorma dibor sasi kaya maithai si mantwi mantwi. Obo haino mangpili kasai phaikha 11 Maharanipur Teliamura constituency bai khopjak Manik Debbarma ADC village ni. Borom gwnang candidate D Omthai yakhaiba Utpal Debbarma sakha, phainai April talni 12 tarikni salo TTAADC chongbari luku kok kwbwino bubagrani kokno khwnawi kwplai khlai rohorkhai amchaino khibi thangya, dal bidal lukuni jwngjalrokno luku bai samo tongwino choba khlainai. Tei nokhla pandani bisingtwi Tipra Motha bana romkha khungbrwi nukhungni 16 voter tei o pandao narwai wngwi candidate borom gwnang Utpal Debbarma manjakha tei kwcham Tipra Motha leader borom gwnang Ranjit Debbarma, block president borom gwnang Mohendra Debbarma, working president borom gwnang Ashok Debbarma, central TWF borom gwnang Jwk Moinihar Debbarma tei Kalyanpur block president borom gwnang Gaurav Debbarma akosong manjak laikha. Borom gwnang thasingbo kokthaino, thwngrwng haphani haba ongkhorma dipsa kaya maithai mantwi mantwi nwng luku uyak uyak khe phaijak. Bwswk khorok bwswk phaikha nini oro tini? Tini khorok bwrwi and teibo phai tongo. Yes. Talia. Tabuk obo hai khe je door to door camping ni bisingtwi rw mankha mo ya khe ba, nokhla pandani bisingtwi rw mankha no? Bo nokhla pandani bisingtwi. Nokhla panda. Dakha to, nwng bo bodol ni logi o tongmani? Ang tongmani BJP bodolo tongmani. Ang media sono ang khulugo. Hambai janogo. Ang kokthai sai naiya hinsong. Do kokroi, sanai. Kokroi. Ang BJP party go tongmani no. Ang tongo BJP party ni Trista Pumugo tongo. Hinkhe ang tai chajakliya kisa o kokno ma sasinai soitokari no no. Bo borok BJP ni tangmung twimung no ang ekdom nahoi ang chajak sokliya ni bangwi no borok ni kok, o kokno tabo ang peplai sanai. Borok je samung tangmani 25,000 rang borok bago protik BPL poribaro. O 25,000 no bo borok neta rok member tember borok nago buini oro datagwi 20,000 khe nago. Kono jaga 25,000 nago, aro omo 25,000 o 15,000 nago, hingke bo malik hingke 10,000 rok, 5,000 rok sinani. Hingke ang no hingke ang to press club mugo kisa o BJP ni group leader hai khe samung ma tang tongma ba. Chwng hai leader khu petre rok no hingke borok rang se daliya. Tani karon borok chini oro khe rang maya wngnai. Hingke chwngno khe dai si roya. Hingke teibo nukjago borok o 11-12 hajar de, 15 hajar de o tractor bagmani. Borok joto je oroni o Krishnapur ni leader borok mangno, Mongia ni leader rok mangno, neta kotor kotor borok, borok mangnago. Ang bumung khui saliya, joto sai mano. Nwng phunuknai khe mobile ta mo para ni bumung tamo? Oro omo para hingke to twi thampui. Ang tongmani hingke to Bulonath para o tongo ta. Ani bumung khe Biswabohori Jamatia. Nini bisi obo da? Ani bisi Manik bisi no.